Uroe kiamat na syeuruga, uroe kiamat na nuraka. Geutanyoe tapatéh na syeuruga, buet taát han tatem peubuet, nyan sulet. Geutanyoe tapatéh na uroe kiamat, tapi uroe malam tatamah desya, nyan tanyoe peugah patéh uroe kiamat hana soe patéh, sulet. Maka jih geutreun Jibril u donya geujak peugah, "Muhammad, tapeugah siat bak umat gata, bak hamba Allah, fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Singoh, wahai Muhammad, uroe kiamat, ramé ureuëng meuiman geupeutamong dalam nuraka lé Allah. Ceulakalah ureuëng beriman. Jeuet keu asoe nuraka wailun. Man kon ka teukeujot Nabi watée neudeungoe ureuëng meuiman tamong nuraka. Biasa nyang tamong nuraka ureuëng kafé nyang ka tateupeue. Nyoe ureuëng-ureuëng meuiman ka tamong nuraka. Neutanyong lé Jibril, "Wahai Jibril," neutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Wahai Jibril, pakon laén that beurita uroe nyoe? Ureuëng meuiman ka tamong nuraka gob? Peue salah geuh ureuëng nyan sampai tamong nuraka?" Neujaweueb lé Jibril, "Wa lam yuqda biqadaillah." Awaknyan dimeuiman ngon Allah, tapi han item peubuet, han item patéh peurintah Allah. Uroe kiamat tamong nuraka. Nyoe tanyoe meusaboh gampông, teuma saboh keucamatan Panti Raja nyoe, ureuëng meuiman. Tapi keuhidupan geutanyoe na lagée iman. Artinya, uroe malam udeb tanyoe na tapeujak lagée nyang ka geupeurintah lé Allah. Tameuiman keu Allah ka beutôi, buet Allah Taala yue na tapeubuet. Nyang Allah Taala tham na takeubah. Tapatéh tanyoe tameuiman ngon Nabi Muhammad, buet nyang Nabi yue na tapeubuet, buet nyang Nabi tham na takeubah, meunan-meunan lah nyang laén neuteukeudi keu droeneuh. Makanya geutamah dalam Al-Quran, "Illal ladzina amanu," nyang hana rugoe ureuëng meuiman. Berarti ureuëng meuiman ka teuntée geucok laba, gohlom. "Wa amilus shalihat," nyan mandum ata nyang geuistisna daripada wal asri. "Wal asri innal insana lafi khusrin." Dari jameun, dari masa awai sampai masa uroe nyoe, dari awai masa hingga kiamat donya, ramé manusia rugoe geupeugah lé Allah. Nyang hana rugoe soe? Ureuëng meuiman. Berarti ureuëng meuiman nyan hana rugoe? Han, meunyoe geutem. "Wa amilus shalihat." Lheueh meuiman beutatem ibadat. Watée geukheun "wa amilus shalihat", tapeubuet buet nyang buet nyan patôt lagée peurintah Tuhan. Tapeubuet buet lé geutanyoe meulakukan peurbuatan nyang seusuai deungon atoran syariat. Dumpeue nyan. Peue keu cara peugah haba, cara berniaga, cara jak u laôt, cara jak u blang, cara meukat, cara meuudeb, cara dalam keuluwarga, artinya adab-adab, muamalah-muamalah. Trok bak tingkat ngon bah nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe uroe nyoe. Pemilu nyan wa amilus shalihat teungku. Meunyoe göt bak tapeubuet, meunyoe brok akai peurangui bak tapeubuet nyoe, nuraka preh singoh. Pemilu pura-pura, tamong nuraka biet-biet. Meuleuheun-meuleuheun ngu. Man ilôn ka kumeuiman, ilôn ka kuibadat, ka tamong syeuruga? Gohlom. Pakon gohlom? Na dua boh ayat treuk bak surat nyoe. Meunyoe baca Quran, baca habéh-habéh. Bèk baca tikang that. "Wa tawasau bil haq." Gata ka tameuiman, neupeugah lé Allah. Gata ka taibadat. Hana yum iman gata, ibadat gata, meunyoe gata han tatem pakat gob. "Wa tawasau bil haq." Pakat ureuëng nyang gohlom meuiman beuitem meuiman. Pakat ureuëng nyang gohlom ibadat beuitem ibadat beusama lagée tapeubuet keu droe gata. Meunyoe tameuiman droe tok hana taibadat, nyan hana sie. Ka lheueh tameuiman, ka lheueh taibadat, han tatem pakat gob, nyan pih hana sie. Ka lheueh tapakat, han item jak teungku. Hék teukeudi tapakat, han item jak. Meunyoe bit tapakat ngon geutanyoe nyang peuki meudawa ngon geutanyoe. Ma-ma teuceunak até tapeugah, "Wa tawasau bis sabr." Teutap payah pakat, iteunak saba. Ureuëng keunong pakat payah geusaba bak geutem jak. Ureuëng nyang ka geutem jak droe payah pakat gob. Nyoe ban teungku dalam Islam. Hase tauroh droe keudroe. Makanya nyang lôn neuk peugah bunoe peue, teungku ka lheueh geujak beuet, abéh péng watée geujak beuet kan péng geutanyoe, péng mak geuh, péng yah geuh. Watée geuwoe dari dayah ka geupeuidhin lé gurée geuseumeubeuet. Nyan soe yue? Ikat nyan teungoh geupeuseulamat droe geuh bék tamong nuraka. Nabi neupeugah ureuëng malém han geutem seumeubeuet tamong nuraka. Allah neupeugah han sép iman ngon ibadat droe tok. Tanyoe ka lheueh tameuiman, ka lheueh tajak beuet, ka tatu'oh ibadat. Tapi ka ibadat droe mantong, han geutueng ibadat tanyoe lé Allah. Meunyoe ureuëng nyang na dalam lingkaran udeb tanyoe, tabiarkan ureuëng nyan dalam dosa. Ureuëng nyang nonton gob tamong nuraka, ureuëng nonton tamong nuraka. Pakon? Geukira tanyoe ureuëng pembiaran dalam buet maksiet. Leubeh-leubeh ureuëng tulông ureuëng peubuet maksiet. Tapeulurong geutanyoe ureuëng peubuet maksiet. "Man a'ana 'alal maksiat fahuwa maksiat." Ureuëng bantu ureuëng peubuet maksiet, nyan gobnyan leubeh brat maksiet daripada ureuëng peubuet. Na ureuëng hana jak beuet, hana tapeureumeun nè. Ngon hana tapeureumeun tanyoe meutamah beuhôi. Nyan tanyoe adak tabeuet lagée tan deh. Paleng kureueng pakat ilée sira tajak. Ka idham, nyoe sigoe treuk ka pakat lôn putak. Putoe rumoh keuh. Meunyoe bit ipeubuet lé peugah nyan, nyan barô jeuet hana lé pakat.